Mohihe ha jwale re na le mme le yena o ile a re roma hore re tlo mo batlela lerato la pelo ya hae. Ha re utlwa hore na mme ke memang o tswa kae le gona ena ditebelo tsa hae ke di feng sena ka jeno nna la Pelo E Ja Serati mo dumela mme wa phela mme ha monate le ka nnete ke memang ke mema smete mahao lapeng ke thaba bosibu masego monana ke la ka kopa Pelo E Ja Serati hore e mpatlise molekane ebe ntate a ka bang dilile mo di 40 ho ya ho 49 fela 49 ebe motho ana le bana ba kae bonyana ebe motho ana le ngwana le mong hoba ke na le ngwana le mong la ba babedinyana ha ba le babedi ha ona bothata okay jwale he o batla ebe ntate mohloma ratang ntho tsa mfuta ofeng ebe ntate a sa nweng ebe ntate a sa tsubing ebe ntate a sebetsang ka thata hoba le nna ntse ke sebetsa ka thata hore bophelo bo be teng wena o tshore ha o fihli mona nkgo hanyane wa fihla hanyane jwale le yena le hae ba ka fihla hanyane ana fihla hantle fela jwalo ka ba ina hloka ha ka nkgo okay ha e ke a leboa mme ke tshepa hore he ka jeno o tla mo fumana motho ene sa leng o mo labalabela ke a leboa thank you ne o di beile jwalo ha o tlotla ntate yena o tla di beha jwang Mohihe ha jwale re na le ntate o ntse o hopola fela ntse le ka mona ka lenses in ka mana ka mo kitseng batla go fa dijo tse monate ha o ka tla le metswalle ya hao o tla le lelapa la hao go bantsha go le tlo ja dijo tse monate ba tla etsa ntho tse monate nate mme o ntse o tseba he bana le di conference hall ba bile bana le di room tsane mo ka bookang he ba tla le motho wa hao kapo metswalle ya hao kapo yohle o mo le mo ka batla go tla le yena ile o le tlo tla le ithabisa mme ha o yentse jwalo he o bookile le tla ba le access ya pool ha jwale he re na le ntate ha botlona ntate ke ntate mang o tswa ka le gona ena se sela ka jeno o batla Pelo E Ja Serati mo etsetseng ntate dumela mme wa phela ke phizelo ka mme wa ka o amehela le la Pelo E Ja Serati ya thabela ka mo le mfuthi ntate ke ntate mang ntate ke ntate thaba manyabiyane wa ya ile ntiwa ha molema ntate che gana tshika taba mosebetsi mo skamane mo ke rile nteng ka taba mosebetsi ntate tsaba ntate thabang hantle o bewa ke nna la Pelo E Ja Serati tsa se mo ke ga zo pupile hore ke mpatlele motho nga philisana le yena dinana ke nana lo le shebelle ke shebelle TV wa le wena o ko ke tle ke bona batho ba ntse ba tla ba phumella tshela ke tshaba jinana etsa tsile ka jeno o la ga le tswalla nna le ke lena ya tshele ntlwele ke batho o ntse o mpolella hore ke ka sene se fitile wena ka nete o le tsheo sena le tho ya tshanete e tla ka mohlomong sena sa 2024 se fela wena o tla bothabile hona le wa hao ka nne ka thaba ho ntate he mpolelle o batla motho wa le modikae bonyane le kitse ho tloa teto ya hodimo ha tsa hodile mo di kae na le 46 o batla ebe ne a jwang kore ne a ha hle ka le mona mme a nang le bana mohlomong ba bakae bonyane tsoma ga ba le bana ba ka go kapa ba babedi le ana le ngwana le mohuntsho le wena o na le bana ba ba ga bana ma tshagiri le bona ba dula le nna bona Gauteng go mme o kae ke le go le bula kanyala se ga wane le a wane ka molao e so re o la ka potela ka mona fela ke saleng ka e ba ha mo sa tla go thefiso ha ona break okay ntate ai ka net ke tshepa hore mme o mo go lokisitseng ena tsena ka jeno o tla mo thabela mme se pa o ntho go nngwe tla tsama hantle empa he e se ka tla bona e tla tsama nga thaba holo ke a leboha thank you Mohihe se fetu tlo bona gona ha ba dijo mmogo ditaba di tla tsamaya Ntate wanda ting ntate thaba manyabiyane ntate thaba manyabiyane okay ntate ha ke thiwa ya molema okay nna ka lebitso ke Masmete Mahao lapeng ke thaba bosiu masego mona ntate ha ke thabela go tseba le nna ke thabela go tseba ntate ana tšeo ntse ka bophelo ntse o dula thaba bosiu ka pobe ha ke thaba bosiu bona rale
ke tlile fela ka nako tsa phomolo ke kgutlela Gauteng. Ntse ke sebetsa teng. Ya ntate. Okay. Ya ntate. O sebetsa Gauteng. Ya ntate. Bana o na le bana ba kae? Bana ke na le ngwana le mong wa moshanyana. Ya ntate. Empa o dula le ntate wa hae. Tse ke ya ka ho mmona. Sila wa ntate wa teng. Ya ha re utlwane. Sa na le nako e telele. Okay. Ya ntate. Nka thabela ho utlwa wena ntate bana ba ba kae? Bana. Ya ntate. Bana. Ba dula le mme wa bona Gauteng. Ba bona 2012. Tse ke dula ra Gauteng bona. Ya ntate. Jwale o so phela hae mo? Tse ke dula hae. Okay. Utlwisisa. Ke bona gona go ya tsama motho ntse o tsofala o sena la o ka tla na o thuse mosadi mo a thuse mme wa hao. Ka o sena molekane wa shwela ma batho mo a tena serelele ke sore jwa di festere. Ai ke a utlwisisa. Jwale mme le a kwana ka tsela mofuta ofe? Mme wa lapeng le a kwana ka tsela mofuta ofe? A shile ga buana ka go se go bonse o yang pele ka bophelo. Le mo hula bona. Le ka hana je le bana di dumela ntse ba sokola ho thola dintho tsa ka mona ka hore ba ngodisitse ka pitso ka fane ya mmewo la ka bontsha go hanya. Hona tjeng mona tlile mo yana diploma di tse ke thusa yena ka ntho tsa hae. Ke mo fulile go be mo thuse ba petsa bef. Jwale bana o ntse kgona ba support ba le ho mme wa bona? Bana tse ke kgona go ke ba thuse ke na le bokgoni go etsa tse dingwe. Ntate wa sebetsa? Ke a sebetsa mosebetsi wa ho drive maphelo ke di 41. Nna ke sebetsa malapeng. Ya ntate. Tsena ke batla motho ke hle ke tlo dula le yena. O tlo dula le yena? Ha ke nahane ka re nako e senyehile ya hore o fumane motho a jwalo. O tlo dula le yena hae mona nka dula haeba ho so ke bona hore ntho tse ntse ke di etsa ke di qetile. Ke a ha ona jwalo. Go qeta ne o sheba ka bona qala ho ha ke sa le qalong. Ntso ha ka ha maja pela hona thaba bosiu. Jwale wena o no batla mme a dutseng a le teng hae. Mme a le kwa o tlanne ka ha ne ntse ke sena ntate ne ke itlela ka mora nako mohlomong ka bo Paseka ka mora Paseka be ke se ke tla ka December. Ke la ntse sena la bothata ka hore ha motho a kgona go tla hae. Ke kgona ho tla mpa fela mohlomong he le wena o no batla hore motho a be haufinyana nako e kgolo le nyane o mmona a o etsetse di-washing. Ya go ntse ba jwale o kwa nna ke tla ka nako leo o kwe ka o tla nkgotsofala e sa thatafala ke tholela. Hape ke nahana hore ha o bona ekare taba e jwalo ya o thatafala ha se bothata o ska ntshaba nna mo hore o nhlakisetse hore mme ka nnete nna ke bona ekare ke tlo thatafala hoba o tla ka mora nako ba ke tla ka mora nako nnete. Jwale bontate wa sita ho itshwara jwale ebe o tla ba hloka hore motho a be haufi le yena. Bomme bona ba kgona ho itshwara. Bomme ba kgona ho itshwara. Ha ba ha motho ke o laola fela maikutlo a hao. Ke a utlwisisa. Batswadi ba ha ba ntse ba le teng kaofela? So se tsa le mo ke nne.
Okay. Ee. Nna mme wa ka le nna o ntsa le teng ke ntate a siyo. Bana ba hao jwale ha o tlile mo ile ka ba dipuisano pele tsa bana ba hao kapo o tlile fela ho sena motho o mo jwetsitse? Ke tlile fela. O bue ka re ba tla e kgotsofalla ntho? Iya. Le tšhe motho a kgokong ke nna. Bona o tla tlabe ba ananele. La ba sa kgotsofala? Atjhe. Ba tla se le mohlomong ke bona ntho e nngwe ile ka nna ka re ke batla ho dula le ena tjhe. Ile ra qabana. Ke bene ba mo tseba mara ke ga a o qabana. Bona se batho ba na le bothata. Ho utlwahala. Jwale bophelong moo wena o rata mme a jwang? Ke rata mme ya sena mekgato e mengata. Motswalle. Le ho ya be ke batho wa nwa mara ebe motho a ithabisang ka nako ile teng a nwela mo ntlong. A sa tswe? Jwale nna ke rata ho tswa. Se ke motho a sa le sepotong. Jwale nna ke rata ho tswa. Atjhe teng tla tlameha go a gaotsa ho tswa. A itjwetse go nwela ka tlung. Ke a utlwisisa. Hai. Ke ga ke se ke tšhaisa se kopana le na sepoto sa nta thekesela. Ha se taba tsa hao tseo. Wa utlwahala. Le nna ke a bona mara ke bonwe le ba re. Wa bona. Nna ke rata ntate wa nang jwala. A tla tseba o mputa ke se ke ka ya re jwale re nwele re babedi re nwele. Ke batla ba nkatile. Wena o e seng haholo le nna. Ya le teng a se go motho o dula o nwa nako e nyane le kgolo. Ke a kgolwa ke tla ba le dipotso haholo hobane motho ha a le a rwane fela ho sena ntho e pakang o fana ka bothata ntho eo haholo ho mme wa bana ba hao. Hore haeba ka nako nngwe a sa batla ho kgutla o tla re a tshimono ha ona ntho e re kopantseng eo se ka tsang ho ba ka kgutla. Bophelong motho bophelo ba mo tla qetelong ya letsatsi a kgutlele morao. Jwalo ka ha lena le bana ba bang raro a re ke kgutlele ho ntate wa bana ba ka. Nna ke dumela hore ha bophelo se ke ya mo etsa go ntho e nngwe so ntho e ke haetse mo ke haetse bana ba bo sengke le yena bana se se tumetsa lelapa na le. Ho na le dipampiri tse le di entseng tsa pampiri ne di se ne di se ne le nyalane fela lenyalo la Sesotho. La Sesotho fela. Empa le lenyalo la Sesotho a ke kutlwe ka ho to divorce ke ntho teng. Na yo ke tla bona no sena lenyalo ba di pampiri tse tsa dikgomo tsene tse mosadi mo lantsa a tshana tsona ha fuwa next nna ka ithotse. Ba ka nnete ka nako re tshaba ho kena dinthong ho fumana hore qetelong ya letsatsi di a o qaka o so le ka hara tsona. Jwale ho qoba ntho tse jwalo o tlameha hore o be hlokolosi. Nona ntho tse ka bang kotsi mo. Tate wa tsuba ha o tsube wa inwella fela ka nako eo le ha o rate batho ba nang le mokgatlo o tshise le wena ha o rate. Ma tla sebedisa fela for go thipa ga ditlwaelo. Jwale o dula le mme wa hao? Lapeng? Ke ile ka jarateng lapeng. O haide ka ga jarate lapeng? Mo le ka le na moshonyana. A le kgetsi tsa di sa le wa khoka tsofe. Le ba tshana ba itulela ma keep down go. Ke a utlwisisa. Wena le ba ka eng? Lapeng re ba raro ne re le bahlano ba babedi ba ile ba hlokana. Mana re le ba raro ne bana na ba se ba hlokahetse. Jwale o setse? Se ke setse ke di mo fe. Okay.
go tšhedi mona segala ke tlile go le kgweding ya bo 8 mo Pelo E Ja Serati Maserumo o dula Maserumo hona jwale segala go tlile jwale o go tlo ngata le ngwane wa ka ke nang le yena ngwana na bothata o mo ka yena le tlo ba le 13 ka April ka di-9 tsa April bashanyana ba sokodisa le bana ba bashanyana ba sokodisa fela he bana ke ba rona a buisana le bona gore ba kgone go utlwisisa le ona tse o dula le ntate wa hae o dula le ntate wa hae nna ke ya go yena ke lo mmo le wa re mona mola solete tate a re letha la bua ha ke no re haholo re bua fela ka taba gore ke tlo bona ngwana e fela ha ka wa baletse etsa a ke a go baletsa le bo beke ke a qeta ke na le ena ba le mo go ba re le babedi ga re go ba le babedi na le kamora go balang ho yona ke na le kamora ke go balang ho yona ha ke le teng ke a lona le ke habo lo mo ka ba bothata le ka ntšho ditaba ka pa ke se le kopane ka taba ngwana fela o se kopane ka taba ngwana fela ke akgola ke yona ntho e ntse gore ke be ke qetella ke nkile step se seng sa gore ke batla molekane ga o teng motho mo tshwanetse ba kopane le ba tsebana ne ntho di ba monolonya ntse ba shebana ha ke sure le se le nako e telele akgola le mo sena ke sa buile kana ha ba sa bo 12 tse di tsa gore fela le bona na fela nako e bo bona ngwana ke bona ngwana fela ke tsama jalo wena o ke tsena o go kgotsofala mme yo a tla dula le sio nako yohle o tswa se o dula tata ne go paseka mo so tata ke semasa o tswa fela gore na dintho di eme jwang ha eba he ka june ke tla gara ke na ye e boima so e ne hloka motho e bang a le haufinyana bona na ka mogana hona le ntho o tsietsang ke ra ke tloba nkimela ona mo ya na go e le hore he nolofatsa dintho ntse se ho diela dintho ka nako e nngwe hore qetelong ya letsatsi be o tla qetella o fumane motho e bang a le haufi bane jwale le ka lebaka la mosebetsi o ke bona hore ntse ke kgona hore ke re ha e no ba bobebe hore nka tloela go busa ke bisitsa tsa ro so tlhomo go ya patele ke ratile go phela lo ya kusisa o khathetse matla hai un po di pelo mohihe re bone mme le ntate ba bile dijong tsa motshehare ha re utlwa hore na ntate ena ho ya ka ena o tla re o bone taba tsa bona di tsamaile jwang ntate le jele jwang a tshebejela mona dijo tsa motshehare ya di ne di jwa ane di mona o tsho o utlwile lensas in hlile tshwara ha mona ke utlwa ba phea jole ha o kompolelle ka taba tsa ho le o bone taba tsa bona di tsamaile jwang ka mmele taba tsa gona le mmele di sena bothata bua le ka bothata ke ntlheng ya mosebetsi ka go sebetsa maseko o sebetsa kwana teng jwale ne ke batla motho ha o finya le ke bona mo bothata bo leng teng ya go le teng go ngana go o re le kopane jwale ha ona mogole le gore
o bona ka hona mokgwa ka le ka ilukisa mohlomong o tla fumana motho ka gae ka be ke tla khona o tla ka po ke tla kgwedi o bona hlile o batla hlile motho a teng a shi batla be motho a teng ke ka kukwang le na la ka mo khoti ha na khona wa tle khona le hontsa ntsa di lokisa tsa ha but ntle le taba ye ya hore o sebetsa hole ha le buisana puong tsa lona o no bone ile motho ona ka thabela hore o pheleleng a shinga thabela o bua le mo sina bothata jwale ha ditaba di le mothating o gona o raretse ba re tswele pele go batla le motho e mong a haufi ka bo re tswele pele re tsebalo entet ya ke he o hopotsa fela hore na hana o tse ya pele ke lahle ke nkena yo tshwaileng o batla motho a teng motho a sebetsang haufinyane motho a tla na be le wena nako yohle ebe motho a le mo di ka fihlela tse kae go mashona magago ya hodimo o fihlela ka 42 43 kana 46 entet ebe motho a tsebang go tshwara ka matsoho le yena ile go se go thusa ke tsere tlo bopale re qale bophelo bona ke a leboha ntate re tla etsa balo ke a leboha thank you ntate go tlile go bona ntate o di beile jang ha go tlotla nna mme na o tla ka tsa bona le ka jang ha jwale re na le mme ha re tlona mme na tla go bona taba tsa hae le di tsamaile mme le jele jang ha mona ke dijo tsa mo di le ke le monate o ntse mo ke mo kantsetsang ba gotsi ba la tlaja ke hantle jele hele jele le ntate le buile o tlile taba tsa ntate tsamaile jang ba tsa taba tsa rona ntate di tsamaile hantle empa he re qetella re hlolane ka lebaka la mosebetsi hore o hole ha ile mo ntle le mo empa ha le buisana le ntate e ne le ntate o bona e ka o no ka phela le ya ninka ka phela le yena but ke akgola ke taba bana se ba le bangata wena he a go hlalosetse hantle o batla motho ana le bana ba ka e bonya ke batla motho ana le bana ba babedi fela bonyane ha a be mong ka poa e ba babedi ebe motho a tla utlwisisa taba ya tshebetso ya hao le go ntse ya kwanana o ka sono tla hangata empa tlane ke phela jwale boemong bo gona ka le ba moifa Pelo E Ja Serati o batla re nna ka tlenne o lokisetse gore ka mosone nna o batla o tlo fumane motho eo ka po re etse jwang mme ke tla kopanne le tswele pele go mpatlisa ya le bona ka tla etsa ba thank you a she mohi o di utlwile hena taba di tsamaile jwang pakeng tsa mme le ntate o ye go bile jwalo tsatsing la ka jeno nanong la Pelo E Ja Serati ha ne re le ka mona ka LNBS ka mane ka mo ke reng ba ba ile ba re roma jwale ka ba ba ile ba etsa nako e fetileng go go tlo ba batlela marato a pelo tsa bona le wena o ntse go pola ntse le moyetleng wa tla lenanong la Pelo E Ja Serati ha o ka tla di sentse rona LNBS ka po wa re ngolla ka po go tshwa ka mahala ka po wa re tshwara mane le boteng la rona la Facebook go gona re o batlele lerato la pelo ya hao ke re ba file mona pula reng ha re kopana nako e tlang go Pelo E Ja Serati get a partner